Anai Jrai New Free, bơni abih bang ƀing ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi biă kơ tơpul mơnuih lăm čar laih dơ̆ng hơngah hil nač ƀing kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn mơnuih ƀuôn gŭm čang ôh. Yua anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mă biă mơnit mông kơ tơlơi mơthưr RFA kơ tơlơi ră glai. Laih dơ̆ng mơđung, laih dơ̆ng mơthưr tar ƀar lŏn ala brơi thâo kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam bruă hơget ñu kiăng, laih hiư̆m ƀơi ñu kiăng đĭ piar, laih hiư̆m ƀơi ñu kiăng kơjăp lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn hăng anai rĭm čar, ră anai lĕ Mi kơ lĕ ñu kiăng tuh prăk kơ Việt Nam, samơ̆ Việt Nam mơ̆ng anŭn lĕ công ty ñu iâu Nico laih dơ̆ng ƀu kiăng mŭt lŏn čar Việt Nam ôh. Yua dah Việt Nam ñu ƀu hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn tơlơi ta ƀuh anai hiư̆m ƀơi, ră anai lĕ blung hlâo ta ƀuh anai hiư̆m pă, ană ƀuôn sang ñu pô tăm yơh pơkơdơ̆ng, laih ƀu brơi tơm gơnam čar Mi mŭt. Laih tơm čar Mi sĭt yơh čăp mơ̆ mơ̆ng tơpul mă bruă tơlơi sĭ kông ngăn. Tơdah kông ngăn Mi mŭt pia kơ čar ñu, laih dơ̆ng ñu sẽ đóng thuế gấp đôi kơ anŭn. Mi đóng thuế kơ ñu. Pơ Mi đóng thuế kơ ñu kơ ngăn anai hiư̆m pă, ñu sĭ čar hlơi ñu kiăng sĭ. Mrô sa ñu kiăng pia kơ Malai, ƀôdah čar Úc, ƀôdah čar Đức, ƀôdah čar Trung Quốc. Samơ̆ rĭm čar anŭn lĕ ƀu hmâo đạt ôh tiêu chuẩn tơ ñu tơlơi sĭ mơnia ră anai. Ƀuh hlâo dih, hlâo mơ̆ng hing, hlâo ăt tăm yơh đĭ pi plôm. Gah đei lĕ pi blang, đĭ pơmă đa dua tŏ, 2000, đa 2000, 2005. Hơnai hiư̆m pă, 2002 đôč, đei ƀu ñu trŭn. Laih dơ̆ng hmư̆ dơ̆ng ƀu ăt tăm yơh. Mơka, đĭ mơ̆, laih dơ̆ng trŭn mơ̆. Laih anai dơ̆ng hmư̆ dơ̆ng tiu đĭ mơ̆, laih anai trŭn dơ̆ng mơ̆. Laih kơphê đĭ mơ̆, kơphê trŭn dơ̆ng mơ̆, ih ƀuh yơh. Ñu či yă, ñu yua ƀu hmâo tơm tư̆ ôh či rơyong pă lŏ biă, tơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam lŏ, đảng kơ ñu ƀu chấp thuận ôh kơ pơdriă, arăng brơi tơ ñu. Yua anŭn yơh tơm gơnam arăng kiăng blơi, arăng kiăng mŭt tơma hăng ñu tơlơi. Anŭn mơi brơi sem lăng biă kơ tơlơi arăng thảo luận vấn đề kơ nhân quyền, vấn đề tự do thông tin, tự do báo chí trong nước, ngoài nước, toàn cầu, arăng thực thi kơ bộ luật anai. Anŭn tơlơi tŏng klŏm, bơni ƀuôn sang mĕt wa, kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpi, mơi grăp mơnit mông, grăp yang hrơi đĕ, mơi su sem mă tơlơi pơhing, mơthưr kơ ană ƀuôn sang Đêga ta, lĕ wơ̆t ană plơi pla ta hmâo tơlơi pơhing, ĭt tơ kơmơi mơi mơđung sem mơ̆. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ hil, dŏ ƀuah, dŏ nač yơh, kơ mă bruă. Samơ̆ tơlơi hil, tơlơi ƀuah, tơlơi nač, mơi mơ̆ hil, mơ̆ ƀuah ih ôh, mĕt wa, sa tơlơi yôm abih bang ih ƀuah. Yua tơ hơget lĕ, bruă ih ƀuah lĕ yua tơ ih tŭ čang sui, kơmơi mơsĕ, pơ anai mơsĕ mơ̆. Yŏng pă soh, soh phŭn akha ta pô, ƀu thâo hmâo tơlơi gum gôp. Ƀuh Yuan brơi prăk ta ƀơ̆ng prăk Yuan, ƀuh Yuan brơi ngă asâo ta ngă asâo Yuan. Hiư̆m pă lĕ, ta kiăng tañ bruă, tơdah kiăng tañ bruă arăng brơi hĭ tañ kiăng hĭ bruă hiư̆m pă. Ih thâo laih kơnuih ană ƀuôn sang ta pơdjai dăng ta pô lu mĕt wa. Lu pơdjai ană ƀuôn sang ta mơ̆ pơdjai kơ rŏh. Rŏh ta mơ̆ djai yua hơget lĕ. Ta khăng yua pơhiăp Yuan lĕ. Ta khăng tơlơi đing tơ anŭn lĕ. Yuan lĕ mơ̆ng tơlơi dưi, Yuan mơ̆ tŭ ta či thâo pơdjai kơ ñu. Ñu glĕ miền Bắc lĕ anŏ ih dih, tăm ñang ta sut sut ñu. Pơ mơnuih Đêga ta ti nao. Mơ̆ng dŏ hăng Yuan ngă kơtang tĭt tăm ană ƀuôn sang Đêga ta. Pơ lŏn rơngai tơlơi mơak hiư̆m pă. Dăng ta pơdjai dăng ta, dăng ta pơkrư̆ dăng ta, dăng ta pơngă dăng ta pô. Yua anŭn arăng pơtai hrơi. Arăng brơi abih bang pran jua ană ƀuôn sang tŭ ai brơi thâo gum gôp. Thâo plư, thâo plih hĭ bruă sat, thâo nao kơ tơlơi hiam. Anŭn tơlơi yôm mĕt wa. Anŭn kơmơi hlâo mơi mơdah biă mơi bơni ƀuôn sang ih sem lăng tơlơi arăng thảo luận vấn đề kơ nhân quyền về tự do thông tin, tự do báo chí hăng tơlơi keh kal. Ñu iâu nhiều tổ chức nhân quyền phản đối Việt Nam. Ñu lĕ kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi keh kal anai. Ƀu djơ̆ ôh Việt Nam ƀu hmâo thực thi ôh kơ tơlơi phiăn anai. Mă mơ̆ng 2023, 2024, 2025 anai ta ƀuh. Mă mơ̆ng hrơi anai 2025 anai ta ƀuh hiư̆m pă hơdră ñu kiăng nao. Sem lăng mĕt wa. Cho rằng Hội đồng Nhân quyền là cơ quan hàng đầu của Liên Hiệp Quốc, chịu trách nhiệm thúc đẩy và bảo vệ các quyền con người trên toàn cầu, và các thành viên của cơ quan này có trách nhiệm duy trì các tiêu chuẩn nhân quyền cao. Ông nói trong tin nhắn gửi Đài Á Châu Tự Do, chính phủ Việt Nam phải đảo ngược các hành vi vi phạm nhân quyền có hệ thống trong nước để Ih ƀuh mĕt wa, Việt Nam ñu đảo ngược vấn đề nhân quyền trong nước Việt Nam. Hiư̆m pă, ñu đảo ngược nhân quyền, ñu đảo ngược nhân quyền, nhân quyền ƀu djơ̆ nhân quyền người dân ôh. Anai yơh, quyền là quyền của Đảng. Sa. Pơ đảo ngược kơ dong quyền tự do thông tin, tự do báo chí, lĕ tự do ñu lĕ ñu đảo ngược mơ̆. Ƀu hmâo tự do người dân ôh, tự do cho Đảng. Đảng tự quyết, Đảng tự bầu, Đảng tự chọn, Đảng tự chịu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ñu tự bỏ quyết ñu pô đôč. Laih dơ̆ng tự do tôn giáo. Tôn giáo ñu mă, tôn giáo ñu tự do, tự do theo đảng. Tơdah tự do tôn giáo ƀơi ƀu hmâo theo đảng lĕ tự do tôn giáo anŭn lĕ tự do. Ñu yua tôn giáo anŭn lĕ ƀu hmâo tuân theo luật pháp Việt Nam, luật pháp Việt Nam trừng trị. Ih ƀuh. Yua tơlơi anŭn yơh, ta ƀuh hơdră tơlơi mă bruă anai hiư̆m ƀơi ƀuh jing mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn 2025 anai, ta ƀuh Tổng thống Donald Trump ñu đĭ, ñu mă bruă ƀu djơ̆ riêng kơ nước Mỹ, lu các nước láng giềng rŭng răng kơ bruă Tổng thống Donald Trump, laih dơ̆ng kiăng sut đuaĭ hĭ ƀing mơnuih di cư bất hợp pháp, laih dơ̆ng mơ̆ng lŏn čar ƀơi thực thi ƀu hmâo kơ tơlơi nhân quyền, ñu či đóng thuế cao gấp đôi kơ anŭn, ƀôdah ñu tơdah ñu sĭ mơnơ̆ng, sĭ dram gơnam, đa sĭ cà phê, đa sĭ sum ao, đa sĭ hàng hóa, anet prŏng, ñu či đóng thuế. Anŭn rơnŭk Tổng thống Joe Biden ñu pă, ñu hmâo đóng thuế ôh, ñu kơnơ̆ng sĭ brơi sĭ bán ngoài lề đôč. Pơ ră anai hiư̆m pă, bán ngoài lề kăn brơi lĕ mơ̆, dah sĭ čar ñu khŏm đóng thuế gấp đôi, mơ̆ng anŭn liên quan kơ Trung Quốc. Mơ̆ng liên quan Trung Quốc, Trung Quốc hiư̆m pă, buộc Trung Quốc phải ngă Việt Nam. Anŭn yơh. Anŭn ñu yua chiến lược chính trị kinh tế anŭn lĕ ñu áp đảo căng thẳng biă mă năm 2025 anai. Anŭn Mi ñu ngă Trung Quốc, pơ hàng hóa Việt Nam sĭ Trung Quốc mơ̆ng toàn thế giới Trung Quốc cái nhiều nhất hàng hóa ñu sĭ Trung Quốc. Pơ Mi áp đặt kơ thuế kơ Trung Quốc hiư̆m pă, buộc Trung Quốc phải áp đặt kơ Việt Nam. Pơ kơ Việt Nam tơdah ñu nao thẳng nước Mỹ, Việt Nam ƀu hmâo kơ mŭt ƀơi anih sĭ mlĕ hăng čar Mi ôh. Yua kơ lĕ ñu či ăn bám. Yua anŭn ană ƀôn sang ta anai ngă kơbĕ kơphê kơ đĭ kơphê, ngă tiu kơ đĭ kơ tiu, ngă kơtor kơ đĭ kơtor, ngă tiu. Ƀu hmâo đĭ sam ta kơ đĭ ƀu, mơ̆ng anai pơ anăp tương lai đĭ mĭn wa. Ih ngă pơtê hmâo, ngă kơtor hmâo, tăp năng ih hŏk mơak tăm yơh, samơ̆ tơlơi hŏk mơak ih ƀu tơlơi hŏk mơak hiện tại anŭn, kơphê ih jel mơ̆. Lĕ lŏn ta anai dah, ih ngă anai lŏn ih ƀu Yuan hă anai kơnư̆ng anai sua lŏn anih kơring Dak Lak. Yua kơ tơlơi ñu thâo lĕ phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar ƀơi anih kơring Dak Lak tăm yơh, đăt ba yan tơlơi jing nơ̆ng nŏ. Samơ̆ ñu ƀu thâo chính phủ kơ ñu lĕ lợi dụng mơ̆ng anai tăm yơh. Bóp méo dân là tơlơi cuộc sống thường ngày tăm yơh, tơlơi lŏn ala, lĕ tơ̆ng mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ mơ̆n wa. Yua anŭn tơdah ta lăng mơ̆ng chiến lược, ñu yua chính trị, kinh tế anai lĕ ta ƀuh. Tơdah ta ƀuh hmâo pơmĭn, ta rơbuh tañ tăm yơh. Mơ̆ng lĕ ôh kơ tiu, pla tiu yơh. Mơ̆ng lĕ ôh kơphê pla kơphê, kơtưn pla ñu ƀu thâo lăng ôh tơlơi hiện tại ñu kiăng yua ƀơ̆ng huă tlam anai. Anŭn tương lai mơ̆ng anai pơ anăp riêng lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng thế giới mơ̆ ƀăng lŏn čar Việt Nam tơlơi rŭng răng, lŏn ala, tơlơi ƀơ̆ng huă, tơlơi rơmơ̆n pă. Anŭn dah. Yua lah lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam lĕ ƀu hmâo tơlơi rŭng răng hmâo gơ̆t hmâo mơ̆ng anai ƀu djơ̆ pơ anăp ƀu djơ̆ hmâo ôh. Việt Nam hơnai ih ƀuh ñu thâo sĭ mơnuih mă kuĕ, ñu yap ma túy anai krăp anih sơkê hơnai sĭ. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ƀing tŭm thŭn 300 sơdai 300 hơnai. Lung lay abih yơh. Ƀơi kơ ƀing thŭn tha hiư̆m pă, thŭn tha hơnai yua hăng tơlơi huĭ tơlơi mơñum ƀơ̆ng yơh. Tăp năng djơ̆ ih rao djơ̆ hĕ, tăp năng 30 thŭn, 40 thŭn djơ̆ yơh. Laih dơ̆ng xã hội hơnai hiư̆m pă tlĕ dŏp dơ̆ng, sĭ mơnuih ñu ngă ih ƀuh yơh. Anŭn mơi mơtam mơtam rŏ wê brơi abih bang ană ƀôn sang kơsem lăng kơ tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn ñu arăng hơnai Quốc hội Mỹ lĕ arăng thảo luận Việt Nam kơ tơlơi vấn đề tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do tôn giáo và nhân quyền. Anŭn ñu arăng lĕ kơ ñu Việt Nam anai ñu yua đảo ngược kơ tơlơi vấn đề nhân quyền anai. Trở thành ứng cử viên đáng tin cậy cho một ghế tại Hội đồng Nhân quyền. Ông Joseph Benedict, chuyên gia vận động cho không gian dân sự khu vực châu Á Thái Bình Dương của Civicus, nói rằng ông thấy sốc khi hay tin Việt Nam đang tìm kiếm một nhiệm kỳ khác tại Hội đồng Nhân quyền. Trong tin nhắn gửi Đài Á Châu Tự Do ngày 16 tháng 12, ông nói, hồ sơ nhân quyền của Việt Nam khi ngồi trong hội đồng này rất tệ hại, không có sự cải thiện có ý nghĩa nào ở quốc gia này để chứng minh. Thay vì Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anŭn arăng ƀuh kơtŭm klŭm tơlơi hrăm ar Việt Nam abih bang tệ hại nhất kơ tơlơi ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai. Anŭn arăng brơi ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, bộ luật ñu thường trực. Ñu dŏ hmâo 3 thŭn hiư̆m pă, kơ̆t ñu thực thi, ƀu hmâo thực thi ôh. Arăng kiăng arăng áp đặt ñu dŏ ƀơi ghế nóng lĕ, ñu dŏ ƀơi anai ñu tui phê bình, lĕ tui Tơm kơ tơlơi soh arăng tui kra kơ arăng brơi arăng čar ƀai mrô sa lĕ arăng kiăng ñu pơdơ̆ng mă bruă hăng Trung Quốc. Samơ̆ ñu ngă dŏ tơlơi anŭn lĕ jing ñu bao che. Tăp năng tơlơi blah čar dih čar anai lĕ ñu bỏ phiếu trắng kơ arăng. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơ̆ mơ̆ng 2025 anai lĕ, mơ̆ng thế giới anai lĕ yua nhiều tổ chức nhân quyền phản đối Việt Nam thực thi cái luật nhân quyền anai, ƀu hmâo bình đẳng toàn quốc ôh kơ tơlơi thực thi anai. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ng Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ bơni abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀuôn sang khăp ing hăng ră ruai biă mơnit mơ̆ng anai. Rơkâo ih bình luận tơgŭ dah mơ̆ hiăp kăp tŭm nŭm ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi yit lĕ. Ka ƀu djăp ôh kâo kah pha pơlŭm mơnuih thâo mơi ră ruai mơ̆ng anai prăp tơ̆. Bơni ƀuôn sang khăp ing.